ati mwiriwe mwake ati karibu kw'icano Dieudonné ND. Uri mushasha ntiwagire kugira like, subscribe, comment. Utari mushasha ntiwagire kugira partage. Ati rungikira mugenzi wawe kugira nawe nyene ashobore kumenya ukuri. Ati ukuri aho ukuri kubera nta handi naha nyene. Yo ndibaza uri kuri baza ngo ati uyu mujama aguma posting video zine hafi umunsi umwe gusa. Wati ni kubera iki? Hari ibintu ndiko ndapima nico gituma mwaka kanya ngomba ko tuyaga kwaka kantu. Ego ngo ati ubu hari akantu nkoze ngo ati kitwa ibanga ry'ubuzima. Ndarakoze episode 1 ngo tumwigisha atigishwa. Genda uyirabe. Mugani ngo ati ni episode 2. Ego ngo ati wirinde aba bantu. Ego ngo ati ni kubera iki nkoze aka kantu uzenya ko kuzanda gira ndashira hanze amabanga y'ubuzima. Burya nawe ufise ibanga uzi cyandika ngaho muri comment hanyuma umuntu aho jewe nzogige ko hanyuma dushobore kuyaga ko aho nkora ka video ndayaga ko kunuko ngo ati ibanga ry'ubuzima. Ego rero ngo ati wirinde aba bantu. Wirinde aba bantu ni kuvuga ngo ati burya hari abantu benshi cyane umuntu ashobora kwirinda. Mbwa ntiwobirinda bose kubera hari abantu utazi, hari abantu mutabana mu rupangu rumwe, mu rugo rumwe, mu gihugu kimwe, mu ntara imwe, muri province imwe, muri commune imwe. Urumva abo ni automatic warabirinze kubera ntimubana. Mugani rero hariho n'abandi vuga ngo tumugenzi wawe, umuntu w'umuryango wawe, abantu uzi kubera urashobora kumenya umuntu akakumenya nawe mugani niwe muzinanye gusa murabonana. Ego rero hariho abantu kwiye kwirinda. Ngote abantu bameze gute? Burya hari ikintu umuntu ashobora gukorera wewe utabizi. Mugani hari usanga naho nyene bitumye aho bibaye kubera imvo zawe ingene wimereye. Kubera ngo ati burya kwisi hari abantu bagomba, sinzi ko wowe urimwo, mugani bagomba ko bokundwa n'abantu bose. Bagomba ko bokundwa n'abantu bose. Ugasanga akantu kose n'akantu bemeye kugira ntibankwe n'uwo muntu. Bati biravana n'ico kintu carico. Mugani ndiko navuga ngo ati muri rusange hari abantu bagomba gukundwa n'abantu bose. Mugani nyishu ngenda guha inyishu bwa mbere na mbere atanuka iyi video iraba ndende. Gomba uce wigumira ngaha wivireho. Mugani ngenda guha inyishu. Inyishu ngo ati niyi. Umuti ngo ati n'uyu nta wundi. Ngo ni guha uruhusha abantu kukwanka. Ngo ati burya uhaye uruhusha abantu kukwanka, urumva ivyo bakora ntibikuraba kuri wewe. Ivyo bavuga ntibikuraba kuri wewe. Urumva ni guha uruhusha abantu kukwanka kubera ntushobora kandi ntibikunda kushobora gukundwa n'abantu bose. Atari wewe, atari ngira Paul Kagame ashobora kuronka 99% ihumbi 99% bamutora. Urumva wene ngira ngo mugani uri umuntu usanzwe ntibishoboka kushobora gukundwa n'abantu bose. Rero abantu kuye kwirinda ngo ati naba. Hari akajambo mu Congereza kitwa manipulation. Manipulation ni kuvuga ngo ati umuntu ashobora gukoresha ikintu wewe utabizi. Ego urashobora kubimenya mugano ugasanga wisanze uri kurakora ico kintu kukuyovya akagushira mu nzira mu ntumbero we nagomba ku nyungu ziwe. Manipulation. Rero uwo muntu arashobora kugira manipulation kugira aronke inyungu ziwe kuri wewe. Nico gituma navuze ngo ati ntushobora gukundwa n'abantu bose. Ico gituma rimwe na rimwe wiha agaciro ukwihagararako kavuga ngo ati oya, ukanka ko umuntu agukoresha nabi hama ukakundwa n'abake. N'abo bantu mukundwa n'abo bantu mushobora gukunda
gukundana n'urukundo rwa nyakuri atari ubwo kugira kubeshanya. Rero manipulation abantu bakoresha ku kantu kubesha abantu kugira baronke inyungu zabo. Abo bantu ngo ati ni kubirinda, naho yoba ari umugenzi wawe, naho yoba ari umuntu ari muri family yawe, naho yoba ari umuntu ubona muri rusange, abantu ni kubirinda kubera ngo ati bakubuza amahoro. Cyane cyane ugomba gukundwa na bose, urumva bazogukoresha mugani utari umuntu agomba gukundwa, agomba gudakundwa na bose ngo tuzobaho kandi uzobaho neza. Ngo ati ni ibanga ry'ubuzima. Burya abantu benshi ngaha bironderera inyungu zabo, ntibaraba abandi, ntibashira umutima ku bandi. Cumaze kugitahura uramenya ngene nawe utambuka kwinosi, kamenya abo uha uruhusha kuvuga ego nabo wima uruhusha kuvuga ego. Kubera umuntu wese ugenda uravuga ego ngo ati ni kubera ugomba ko bagukunda, uzosanga wisambuye wowe nyene utabizi. Ego usanga winjiye mu vyumviro mu mubabaro utabizi, kibaza ngo ati nibiki, naho ni kubera ugomba gukundwa na bose kandi abo bantu bose ntibagukunda. Ati nuko biri. Rero ni banga ry'ubuzima, menya ngene urigenderako. Uri umuntu uvuga ngo ati cyangwa ngomba gukundwa na bose, ntibishoboka. Gusa ni wihe uruhusha rwo kuvuga ngo ati cyangwa ndahaye uruhusha rw'abantu kunyanka, abantu kwiyumva ingene banyiyumvako uko bagomba, kubera n'ubundi ntibinjya. Ego hari usanga bikubabaza mugani ntibikujya. Ati ni kone biri, ni kone isi yubatse. Ego karaka video gato, iyi ni episode 2 mugani ugomba kungura ko ikintu. Niwandike ngaho muri comment maze ufise nawe ibanga ry'ubuzima, niwandike ngaho muri comment wosanga ari ryone ngiye kuvuga ko next episode 3. Ego ngwatakasina kanje ni Nijimbere Dieudonné ko ndavugira ku iyi mic mugani iyi mic nivuga. Tuzosubira kubana niyo twabona. Peace.